mah di pungata asa dolok di pangururan uli idaw sa dolok tolong molotung adong akasongono perpunguan di saluhuna ulido molotok tong di raut ni holong moliate ma di tuhata moliate manang dihita songonido di hamu amang boru nami si bagariam asa tupun di si bagading di dolok di pangeringan toktong mamu rap tu dolok uhut masih pairing-iringan nak soni di ho iboto itoku kami nang pasat ulos ma tuburu nami siang giat ma gajang murmu ito sihat-sihat to ate on buru nami on na postor yon dang pala dia de di boto nate molutung akasala boido di pasingot ate to dah asa ador hadu bang madu gitu gini lopu ador hati tito gitu gini horpo nang saur madu may botok kotong pering popu saha tu namar nini saha tu namar nono madu tu ima tuho iboto songoni ma tuho boru songoni nang tuhela isonate amiro bapak udam siap Bogor na perjolo titipan san bapak udam siap Jambi saha matabe nate au mau utusan bapak udam mate dah jangan ini ya oke iya jadi upasa ma ulos tuatu hamona ulos si gajang rabu bahasa di ulos si gajang rabu asa tung gajang matong perdalanan muna di pertidion ulos ulos si tor rabu inna si gajang rabu inna gudang do alasan ya deh perhitian do natong tua mata di bata pasu pasuna asa ilet wihita anggo nama masu-masu sebetulnya amata di bata do ate aon perhitian mon buru tuhon nang helanami uloso no pasat matuhamuna perhitian non songon hatanin na dua nama dokon belige iko boluso molo mula tiba tuhuta molo pardolo sanggul marhite-hite uloso matong upasa tuhamuna amata di batama anggo namang gohi pasu-pasuna ate pinatiko nujur mati dodo di tapian tu dia mau buru roh elak mangalaka tusima dapotan persaulian madu tu ima nabuh pasahat anggo nama mita godang sadama anu sak-sak disuluna ya deh Jadi ada lakso satu ita pardedi dohut sunak balila akka pariban na do na buru na sada majin na senda sida pada kokata te. Madok melate harta di batapa di kembasai alas jala dingkat do mardalan sadari undautan Si. pamas-mason ni anggiku itina si di babe ya ya bangnya selamat menyambut baru ya enaknya sama udahlah ya semoga langgeng sampai si kakek nenek kalau ada masak inang kamu bisa Si. sama anakku jangan langsung main sendiri ya inangnya harus saling tukar pikiran lah kalau berumah tangga ini memang banyak tantangan jadi harus saling itu yang gue mintain ini kami Namborumu sama kakakmu datang mengucapkan selamat berbahagia selamat menempuh hidup baru semoga sampai kakek nenek itu nah, bahagia selamanya ya nanya ya yang gue ucapkan sama Tina sama sebagian semuanya terima kasih lah kita ucapkan hari ini Oke. Jadi mulai tema di Tuhan tak berdengar bahasa parjolo ma tu naburu nami naburu sai kacang mau umurmu dong kamu saur ma dua ma sudina akako paramu repak ko naburu dolai kon mangajari ibu koto nami nasa tolak nami unga huajari hami yang go iboto nami molo bitte dua irasana buruk kodok leku iboto kon tatai ma walunai asabono 10
Asal lilik kamu mangolu di pasu-pasu Tuhan. Sonima nang dilaiku ibotokku. Au ma mengwakili sepunguan ni oputa nagabere sorak malela. Naduh dohami marlas ni roha. Di naung di pasu-pasu di batahamu mamuka persari beo. Jala pasahaton nami ma holong nami tuhamu marhite ulus. Tangi yang mai. Parhitiam mauluson asa anggiat mamasuk-masuk awat tamar tua di bata. Sono si dua ma dohonon nami. Madurung mainna dia na dulu. Macala isi kura-kura. Liling mahamu mangolu sahatu nasaurung batua. Tubuhin na boras sikoru di dolo di burbatua. Boras nayatong kotar sama si bora. Dua anak mahamu dohot koru. Nabi star, nabi suks dohot nama loban roba. Asa benati kok kujur maina tutau benita biar. Tuk tu dia betok kamu wangalaka isi mahamu dakota. Saat isolo ma saat panggawe saat kotea pasahaton nami ma kolong nami tutong kamuna sahak mamu saluna saat tu panggawean saat tu parhorasa. Atau ditambah ya bang udah. Mau lihatin madi kita saluhut nah terlumuwi mau lihatin madi amat tanah mertua di batana pasaro kita di bagasan alat siroha dohok di bagasan kaki pason diho itokku dison rodo kami hula-hulamu sian raja sonak malela dohot raja bonani onan perdede patuduhon las niroha dohot patuduhon holong nami di las nirohat tadi ulaut tadi bagasan sadarion dohonok kumatuho itu songonan didok nina tua-tua asa horbon isa bulua main namar japal di balian jupang madihona jinalahat dapot na niluluat jala torop di kaliang yak kabupa songoni manang diho burku dohot helakku dilas nirohat tadi bagasan sadarion ceasi maruhannya matta namar tua di bata dina pinuk kamuna pardonga sarigamuna di bagasan sadarion dohonok kumasongonan didok nina tua-tua asimat tong rohani matan nomor tua debata saya di tepahi mahamu asa totong di bagasan panggabean di porsan mahamu tong asa totong di bagasan kai pason di tean matuk kamu asa totong di bagasan hamuraun asimar rohani matan nomor tua debata jong made dameni di bata nasumurung di tengah-tengah di keluarga muna asarap saudara kamu tu dolok tu taruhan di nalahu mangalugahon keluarga muna ya mangangkat tamu tu kijang dapotan akka persisuluan di mata hari ya manibuk kamu tu toru dapotan akka papagan nalomak dohonokku masagon na nidok nina tua-tua takima jala walang galiga jala garege saya itu mah dihamuk ka anak sepertahi ulu walang dohot boru nagabi raja pareme asa lomak masih lituang lomak sobinabuan manang tu dia pehamu borukku dohot helakku mangalaka saya tu sima dapotan persaudian saat disolu masahat matubotean di tigaras nung asahat ulot tadi bekas asarior jala sahat mah kami pasahaton ulos songot tadani holong nami asa sahat mah hitar saluhut na tu panggabean sahat tu parhorasan songot di manang diho di opung ade adonggo siap penguata anggaran nok tapatu pasiadus ni rohata ba lasmaroham majalo ate di imarati hata syak kita deh amang pada nami balik ke raja hatubuan balik raja permiaman, balik raja hagodangan, kota Batam pangaratuan, neng Roma hamisya peparan nyepunami raja sonak malela, pasahat tetap dari holong nami, baitang ma godang sonak malelai. Gabi mang gabi. Matua mai dapui Oktober pasanani sorak malelai di sudesi bangot ni pohani siap udana
Raja mangusong mai si payu dua tahe Balea mang Raja marbaung mai si payu dua pino parna tahe Napi tu bulu mai dapai tolu di Raja homamuse Raja pardedei tung torok do tahe peparani sonak malelai Raja pangaju do si mangusongi Laho mangaju sude yang dinai Raja marpaung torop pino parni Ola perpangkap na tibo-tiboi Napi tu pulu dohot pardedei Ola namora torop pino parmi Toke tu toke sude pino parni Tinggal gowari Adong masada konani yopui di sonak malelai Ale amang Inara baling nang dibalikei bonani bitarani Tada mai molo marudan di ulaon nai manang pesta nai Tada gabe mai tada horas tu pinopar nai Adong dosada na istimewai di sonak malelai Ale amang si boru muli manang anak menguli di pesta natahe Sedana gabe mai tegalamun di ulaun nai pesta nai Tada gabe mai deparboran turi namalai
haba-haba bonus doi Unako Ulun liar tasiana Unako Ulun biru pasiana Ayat tanah sinari doi Ay rupa pesi satoki doi Ayat tanah sinari doi Ay rupa pesi satoki doi Bola susu doi yang haba-haba bonus doi Udara bola susu doi yang haba-haba bonus doi Unako Ulun liar tasiana Unako Ulun biru pasiana Air tanah sinari doi rupa pesi satoki doi Ayat tanah sinari doi Ay rupa pesi satoki doi Pero dia ay nama dukun ma'aku Ay rupa bawa doi tu Beharo hamdia Alusia
kabeh Urodo mandoko Lomom. Handu sumo solo muse Dihapogo soki Handu mito Tarsukula mito Uripuna masiranga Ausiako ito Ido.